Камель же ты!
Спасибо.
Ekmanı'nın Cumhuriyet Güzel Fiskalarını geliş ettiğin öz hizmetini izlet, şebekleri gelin. Если мы построили высшее время изменения,
Республика Казахстан и Российская Федерация. Ассамблея военно-спортивного профиля гимназии номер 41 из года в год занимает призовые места. Команда Батамхана Ангарбастана, номера Кранжиришина Шамбих имени Мухушевича. Болгашка Аскери Дайдов, Нерку Вальмон, Айран Байер Шахсова. Звук места в тележатке, звук командира, молодчий сын Мухушевича. Успех Мердос, Мехтер Звода, Екмин Бенеков, Екмин Бенеш, Екмин Бенток, Екмин Уджет Чижедерва, Сапфа Жаруша и Тадайфовна, Беремши Варан, Женин Паза. Олегда Абай Ахансарин Ахмеда, номер 30 Шумехтер Кирмайзи, Мехтер Директора Жумадилова Дарода, Алғашқа әскері дайындық әр мұқтышысы, ұйымдастырышысы, запастары капитан Султанов Шумадыр. Әскері қабілеттік тәрбиелеуге, мұқтықтың мұқтықтың тілектері, жоғары әскері оқулықтары бітіріп, офицерлік қызметтерінде болды. Бүгінгі оқушылары, қалалы, облысы, сапта жарма жайтын қалаларының бас шығын елелері. Қазақстан Республикасының қарулы күштері жасасын. Өмешеңізге құттымайсыз. Сейчас мы вас выполняем. Военная артистка.